vini dan lamizik. Zordi nou resevwar Joey King. Joey King, oter, konpoziter, interpret. Ki stil sa, man? La, enn tipe zouk, ragga, dancehall. Fer enn tipe melanz. Plizier stil. Plizier stil melanze, vi ki kouma nou dan enn pei melanze mem. Nou kontan melanz bann stil la. E kouma to'nn koumanse sinon, twa? Koumansman dan lamizik, se, mo'nn koumanse bien zenn. Deza, mo bann fami ti deza dan lamizik. Donk, li dan disan. Mo'nn koumanse bien zenn, mo'nn koumanse par enn disk Francis Cabrel ki ti mari interesan a lepok la, mo ti mari kontan. Ti apel Julien Mamourir ki mo'nn aprann zwe. So, lagitar ki mari interesan, non? E mo'nn gagn lagitar, mo'nn mari manz ar li, mo'nn aprann sa. E mo'nn aprann plizier bann disk Cabrel e sa ki, kouma dir, permet mwa, kouma dir, progrese dan lamizik, kouma dir, presizeman lor lagitar, kouma dir. Ziska 2003, an 2003, avek group FFK, to'nn fer enn album, non? Vwala. Intitile Boul Matak. Wi. Boul Matak la, sa album la, nou fer li, kouma dir, enn kamarad ki dan landrwa mem. Letan nou ti anvi, kouma dir, fer enn album, se vinn kot mwa touletan, nou zwe lamizik. Pran plezir, kouma dir, parski ti nou rev, kouma dir, fer enn album, ou konpran? Me, sirtou, kouma dir, mo'nn al kot mo tonton, ki ena enn studio. Donk, lerla, li propoz mwa pou fer enn album. Propoz mwa pou fer enn album, mo dir, enn album sega, mo dir, se pa, parski mwa, mo konpoz inpe de tou, mwa, mo gitar, mo fer tou. E letan mo'nn al laba, lerla, li propoz mwa pou fer enn album raga an franse, parski li ti gagn propozision avek enn prodikter renyone. E lerla, mesaz ti bien. Apre sa, an 2004, to fer enn lot album. Wi. Travay an kolaborasion avek Afronas. Afronas, vwala, Afronas ki, mo'nn travay avek Afronas, se mo bofrer ek mo ser ki ti gagn kontra avek Meli Beno pou fer enn album. E mo'nn partisip lor zot album, mo'nn fer enn de morso, mo'nn konpoze, ki nou travay, nou sante ansam. Mo'nn partisip lor zot bann morso, mo'nn fer enn de ti teks laba. E album la bien, bien pase. E dan mem tan, zwenn Meli Beno Production. Wi. La, to'nn kontigne apre. Epi apre album Afronas, li propoz nou pou fer enn album, mwa ek mo kamarad David, enn album ki nou fer, enn album dancehall, ki nou ti fer, me malerezman, ki zame nou tann li sorti, zame nou trouv li, mari, me vreman domaz parski piblik pa'nn resi, kouma dir, ekout morso la, se sipoze nou deziem album. Deza, to gagn lokazion partisip lor bann konkour, sa. Wi, plizier fwa, wi, avek DJ Beats, mo'nn travay lor enn album, lor enn konpilasion ki ti apel Raga Connection. Non, Raga Reggae Vibration. Mo ti fer enn morso avek enn kamarad malgas, ki apel Mafunja. E ti enn experyans serye. Anfet, ti mari serye. Kouma mo ti trouv li, kouma dir, li vinn direk dan studio, li met enn morso, li dir normal, li dir mwa, be, ti a kontan fer enn zafer ansam, mo dir, wi. E sa zour la, li pe parti, li pe ale. E la, li kit resaman, li travay, li pa vini, li kite, zafer la, mari serye, li kontan. E apre, mo ti fer enn lot morso lor sa mem konpilasion la, ki apel Tou Morisien, ti reggae. Vwala. Wi, sinon, Joey King, wi, dir nou ki to apel enn artis. Pou mwa, enn artis, enn artis, enn dimoun sinp, li natirel. Enn artis, pou mwa, li pa enn dimoun ki forseman li bizin mari intelizan, mari parsi parla, et cetera, to konpran? Mem ninport kisannla kapav vinn enn artis, parski tou dimoun ena lam dartis dan zot lekor, dan zot latet. Parski kan li met twa lor later, kan Bondie met twa lor later, li met twa lor later avek to lintelizans, avek tou sa bann potansiel la. Sa, li met sa dan twa. Se a twa ki devlop li, se a twa ki gete ver ki to pou al tourn twa. Si to anvi vinn enn santer, sa interes twa, to fer latet pipe, to koumans ar li, to vinn enn santer. Si to pa anvi vinn enn santer, to anvi al travay dan kann, oubien to anvi al travay mason, to konpran la, to interese ar sa, to fer latet pipe pou to vinn bon ladan. E se dan domenn ki to interese ki to pou motiv twa e ki to pou devlop li. Se ladan ki to pou progrese. Pou mwa, enn artis, tou dimoun enn artis. Tou dimoun enn artis. Li dan li sa. Depi papa la inn met twa lor later la, li donn twa sa. Atann, atann, atann. Serye, man. Sinon, donn nou enn tit for pou twa ki to konsey nou al ekoute, al medite inpe lor enn tem, bann tem. Anfet, mwa, personelman, mo dir enn zafer, mo pa Personelman, mwa, mo kapav dir twa, we, al ekout sa lor mo album, sa mari peye, sa mari peye. To konpran la? Parski kan mo fer enn morso, mwa, mo pa fer li, koumadir, mo pa fer li pou mwa. Parfwa kan mo fer li, si mo per, mo ezite, mo pa kone, mo dir, pa kone, se pa sa dimoun pou apresie. To konpran la? Anfet, mwa, mo pou dir twa, mo kontan tou mo morso. To konpran la? Me selman, se ta piblik ki deside, kan zot ekoute, zot gete ki zot trouv pli bon.